Waisa khe ba Tiprasa bai hamjago hwnwi kok rio, waisa khe ba wansano hamjago hwnwi burio. Abo haino kaisa koktwma kasai phaikha Sipaijala hangkor bai khopjaknai Kanchanmala amchaini Jayanta Parani koktwma. O selema singsa koktwma wngkha laithangnai nokha talnwi talthamni patimung. Koktwmao sai mankha, para khungsaini no bwrwi sikla tei chwla sikla kok rwlaimani. Phiyaba salsa o bwrwi chwlano malaina hwnwi nai ringwi naharo. Ulo tei khoroksa wansa chwla bai o puilani Tiprasa chwlano bujak rwkha. Abo simiya borokno pistol rom rwui mangpili bo tisaka o wansa chwlarok. Tei tongmungno o patimungno kebono sakha hwnkhe pistol twijak video no viral khainai hwnwi nai sikri sokro bo khaijakha hwnwi nai sai khna rwkha bujaknai o chwla. Khna naidi bini khuktwino bo tam sai khna rwkha chini mangpili o. Chwng waisa phuru dui tin mas age Agartala thangmani sindol bai. Bwrwi masa sindol no college body khai ridi hinwi rihimani Agartala o. Bo Dharmanagar ni hinwi sata yang jaga siniya. Hingke chwng thangkha sarigo college body khaina hinwi. Tarpore khe iko thangmani pore khe chwng iko thalaikha. Ayang thangwi nai je bono rihimnai o bwrwi malaikha. Tarpore khe kisa bathak laikha, oro cha nwng laikha na borok. Ang bo tongo. Bwrwi himani khe o parani bwrwi no je gotna wngmani. Bwrwi khe oroni ya. O bwrwi khe to oroni no, o je bo bai tabuk tongnai. Tai o bwrwi khe to tai masa ayang ni ta wansa hingke ba. Chwng thangmani pore ani dol no direct tota romwi nai gari dai oro buinai gari dai twlang thangkha. Gari damani pore. Tangwi bo? Tamni hingke o wansa mane o sini parani bwrwi bai tongo, yang sini school ganani. Puilani chwla ta. Hingke borok kok bang laikha, oro hai mobile twi walai laikha. Hingke ulo khe chwng Agartala thangmani pore bono iko o bwrwi bai wansa chal khaikha ta, bono Agartala twlangwi iko hai hai. Bwrwi nani chal. Bwrwi nani chal khaikha ta. Bo khe o bwrwi hingke o chwla hingke bujaknai hingke agini bini boyfriend, amo ni. Agini boyfriend. Tabuk kwtal ni hingke ringwi burikha. Amo khe ble. Nwng bo to bujakha? Ang bo bujakha. Aphuru nwng Go, tapore borok oro to 10 jona moton phaikha. Oro bo koyekta bukha buini bwskango no Agartala no. Mane borok dol khe phaibo? Borok dol khe phainai. Ulo khe ano khe ulo chwngno side o dai twlangkha gari o. Hingke ayang teibo borok phaikha, borok 15 jona moton. Ulo khe oro puila bulaikha. Bulaimani pore borok chwngno nokni thangwi nai silai rok nai phaikha. Silai rok nai nai chwng bono bwtharna phai hwnwi nai sini yago silai yapharwi nai borok video khaikha. Video khaimani pore iko haino chwngno iko bono jotono no bukha, ulo khulumkha, ulo khe taisa chwngno ano Debbarma hwnwi taisa bukha saichung. Agartala ni bo jaga abo? Agartala ni yang GB gana ni yang iko Gurkha bosti thangmani lama o. Norok khe tangwi ayang thangmani ba? Chwng thangmani karon khe yang iko masa iko sister no hwnwi mankha ta bono. Bo ayang oino jaga ni hinwi chwngno sao. Yang sini dol no college admission khainani bagwi nai hai hai wng tongkha. Boro planning khai ringkha ta? Planning khai ringkha ta chwngno. Oh, norok help sanwi se twlango. Bono hanani twlango, planning khai call khai. O bwrwi khe chwngno aphuru bisas khaiya je o wansa bai tongo hinwi, o bwrwi sini parani bwrwi. Ama wngkha. Jang aboni pore khe miya khe tamo lai phika? Miya khe iko chwng aphuru chwngno bui rohormani jokhon chwngbo. Aphuru nono bui rohornai rok oro phaio, para o? Para phaio. O parani bwrwi nakha ta sini parani bwrwi. Miya khe phaikha ta? Miya phaikha. Bwrwi rok phaikha ta? Miya phainai chwng yang lama o kisa iko. Kisa kok bang lai khai khe bono ro video je tongmani chwng omoro kisa delete khaidi. Delete khaidi hai hinwi sanai mani. Hingke bike kasumani, bike speed khari thangkha. Mai. Ulo khe iko buma song phaikha, boni nana song phaikha. Ulo khe borok, ang kok thaisa sanai mase borok se lathorok nai bolai tongkha ano. Bwrwini. Bwrwini bo. Ano case rok khairwna pho hai rok hinwi sata. Hingke oro thangwi iko ani gonji rok sisi khika. Bwrwini. Aswk iko. Aswk. Khe to boni to ang bubung maya. O, oroni yang iko bono bai kwlaio bai kepher. Tai hingke boni iko bwrwini boni nana bai, iko bwrwini boni ama. Miya kha o bwrwini hamjakma chwla oro phaikha. Oro phaio. Norok bo o video rok delete khaidi hinwi bono lama kasomani miya. Mane agini video rok, agini video, video rok delete khaidi hinwi sana naimani ta nokha. Chwng bo aphuru para saimani karon tongo. Borok o video chwng aphuru para sabai kheno borok o video no viral khai rwna pho hai hinwi sata. Silai twijak. O silai twijak rok. A chwlani mung khe si? Chwlani mung Rakesh da Rajesh. Para khe ba bini? Nandanagar. Bini khe silai rok tongo. Silai rok tongo. Mane nono silai bai no domki rw ta. Nono twi rw video khai viral khai rwnai. Yang tei khai tongo. Ya haino. Tam khai chwla si si? Borok kisa contractor, ang bo saimaya boni karone aswk. Mai ta ang bo sindol ni logi thangmani bwla. Borok aphuru chano romwi bo. Nang khe tamo khlai tong? Ang to iko haino baire rogo haino samung khai ta. Je tabuk je nono ta sadi hinwi sao, nwng sao khe nok rok khle nwng khe sabai kha gotna no? Gotna iko tabuk to joton parani borok sai mamai kha. Ang bo aphuru to kemno phone sarak liya. Acha, o je nini gotna no je tabuk khwnai tongnai rok, abo sorkari borok mano ba public mano ba nukjai sinai mano, borok nini o gotna twi kunu help sana da ba kunu sana muchung? Tao iko bono swngma to iko buma bupha song sai tongo je kuno bongni oro video kwrwi hai hai hinwi sai tongo. Hingke bono swngkhe miya iko mobile rok kasuni iko mobile rok check khaina naimani hingke narwk maliya bono. A silai ki original da? Silai ki original no. Nono je twi rimani. Na khoroknwi twi kha, tei khoroksa khe nini dol? Khoroksa khe tabuk bo to nogo tongya, bo bo tabuk baire tongo, bo baire thangjak no. Bo bo iko haino same no jolijak tongo. Bono bisi bwjak kha ani side bo. Boni para iko Lokhisora. Boni, bo khe swkangni chwla. Bo khe swkangni chwla. Aboni chwla hwnkhe o je silai twi rinai. Abo wngna ble? Oh. Rakesh Das. Borok agi dol kaisa no tongmani. Dol kaisa ya. Chwla si sinila, chwla bai chwla si sinila. Ehe, siniya. Ang lai abo o gotna nang khlai kha. Miya sarigo berai tongna hinwi thangma se ama, ang dugano swrapse berai tongna hinwi thango. Gang dakini phaidi hinwi sai rohor mano. Abo se ulono o bwrwi bo mano. Ano no, ano no. Tamo ni dongse tamo se kwthwng kha, ha? Ani chamri phaima se, waisa totara sebwi rohopo hinwi ko. Ari tamo ani bwsa, ha? Bwjago hwnkhe bo tabuk bwkha. Para phaikha hwnkhe bwkha khe bobo thamchi bai bwkha ta. Khe abo se bihak no kothoma yo koinai. Hai kotor rokom kok sao. Hwnkhe ani bwsa bo ang bai ani bwsa bai ang sima ani nogo. Hwnkhe botol thana nango, himna nango. Nogo mamung chobwi tongwi maya. Borok jodi no nok no kha khe borok nainai, borok abo hai borok. Bwtharwi phano mano, togwi phano lama jagla mankhe lama jagla phano borok bwtharwi mano. Ani bwsa jemon derya twi. Ang le bo se ani mwtai hai nuk tongo ani bwsano. Mane nini bwsa jesa phano wngkhe borokno naijaknai. Acha, miya nini bwsa je sao bono bu khanai nang le nukha bono bujak maro nini bwsa. Ehe, aphuru ang nogo khe na khaji thangwi nai ani bwsano no phung tam bui twi phaikha. Ang nono tamo hinwi kok sa. Tangai aswk nini nwmani sajwkni kosto no nuk tongtwtwi nwng ta ani bumani kok khnaya hinwi ani bwsano phung tam bui twi phaio. Ang nono kosto khlai chari twi phaio bwla. Ta ani kosto no buchiya tei ano jwngjalo khiklai ya nai hinwi ang ani bwsano bui twi phaio. Buino hinya ani bwsano no hwno. Hakema hakema chwrai theke komang komang aswk wngkha. Bono wngkha lasiya kiriya. Ang khe lasiwi kiriwi nai saya just khe phano kholobwi tono. Borok khe bo haya. Borok khe buino khwnarwno se nangnai. Nwng kha tabuk tamo nai? Ha? Tamo nai mani nwng mane? Jemon ani bwsa jesa phano thangwi nai kaham kwrwng khe no kuno ta nwngyawi. Sokai nani wngthang nogo. Je kuno khangke bong sabon dek to. Nini bwsano bwjago hwnmani lai khnamani abo khe norok khe thana FIR ta swijak kha. Ehe, ehe, khalaiya, amtwi khaina muchungya ang. Kuno jamila o thana muchungya. Tango chawo, tango chawo, kebo kok thaisa o salai walai ya muchungya, namo muchungya. Ni mung tamo? Mongol Lokhi Debbarma. To sana khe to sabaya. Actually, chini oro onek somoy tongo. Chwng erom jaga tongo. Chwng yang wansa no hinsinai bole. Wansa rok bai chwng khub mane Tamo sachina ayang khe wansa, ayang khe Tipra. Chwng area o tongo. Aboni bisingo se teibo tamo khe, tamo khe jani bwrwi rok, bwrwi chwla phaio thango, wansa rok khogwi talango. Bini bwsano bahai khlaiano, bono bahai khlaiano. Miya chini para ang bo bisi silo saimiya, tabono thangwi nugwi ang saimankha. Tamo wngkha, abo khanama khai, tamo jani, borok jani bulai kha bo, toklai kha bo, silai rok tilai kha bo, borok jani Durga Puja da tamo thalaimani. Erong khe swprak hano, erong khe gari dawi nai borok 10-15 jona. Aswk bukha hano. O chini chwrai no, hwnkhe chini chwrai tamo kha. Chwngno sarai ya borok, kintu lachimani kirimani bai. Viral khlai rwnai, silai twijak viral khlai rwnai, hai khlai rwnai saka pho. Aboni pore tamo kha, abo phaikha berainani, o bwrwini tubukha. Chini borok ta kebo kalaiya, chini takhuk bukhukno kalaio. Paran takhuk bukhukno kalaio. Hwnkhe phaikha hwnkhe tamo kha, achwrai giriba thwi gorom borok. Ano bumuni ang bo yakaya hinwi khe lama rok kasu lai khna ba jesphano wng khna. Hwnkhe thangwi naimani achwrai ni sabut khaina kwrwi. Actually bo to ekjon baris tongwi jao, bini babu bo kwrwi. Bini ama masan twi bo tangwi charwi tongo. Phaima se omo hai hwnkhe ba uanama sijaya diba. Tamo kha, ang bo thangwi sogwi kha, sogwi mani bini nana hai tongo, a bwrwi ni bini nana ta. Portima Debbarma, sorry. To, parani ang bumung kai sana bwswng ya kebono phano. Bumung kai saliya. Abono erong khe bwrwi rok thangwi se bono saichung, saichung mani erong khe lama kaisa bukha no. Abo tei chwng sanani moton kwrwi kha. Erpore chwngbo, chwngno sabai kha, chwrai khairokno sisa khe. Hwnkhe tamo wngkha ano, kaka ano bui rohorkha. Sao bo, hwnkhe borok. Bo borok tangwi bujak, ang bo swngkha tangwi bujak. Hwnkhe ang bo agi swprajakmani, bujakmani, Agartala thangphuru, ang khe muitu manai nai, bono nukha hwnkhe kisa lama kasoka swngna hinwi nai. Tamni viral khlai rw pho, video tong pho bini thani, a wansani thani. Hwnkhe viral khlai rwnai, sakha hwnkhe para sakha hwnkhe, je kono sakha hwnkhe viral khlai rwnai, abono kirijagwi chwngno sarak liya, chini chwrai, chini parani chwrai, kebo ya. Hwnkhe tamo kha, bo ano sabai kha, sabai kha nang tamo kha thangwi naimani, actually genji rok sijikjak, kisa nukha, busa bulai bukha. Thaskan bukha na. Bwrwi rok, yathak rogo mari rok, ano phunuk phaikha, ano bui rohor hwnwi nai. Obo chwrai ja tam sinai ba. Bini bwswi song, bwswi buma, borok motamoti tongna. Aboni pore salai kha chwng para kaisa bongno bo ringkha. Borok, actually borok obas wngwi tongkha. Tamo obo saiman. Abo sana khe lachi suang. Sana se buchung liya. Nugwi tongo mokol bai, kintu lachimani kirimani bai. Chwrai rokni bobisot nosto wngna se hinwi kuno sarak liya. Hwnkhe tamo kha, tini bo wansa bai thangana, mugli sai bai thangana, thuruksa bai thangana, chosma thubui thangana, Wagon gari twi phena, scooty kai thangana, everything pura Delhi, omo hai obostha. Hwnkhe miya last masa bai tongya, to tongding tongya abo chwng nai lab kwrwi. Bini guardian no chwng onek against jano kha. Nini bwsai rok mabo sangwi tongkha. Abo dati dati nwng phwrwngdi nini bwsano. Kubuni borok bai ba nini bwsa boyos kaphar wngya kho. Haino chwng tamo sanai ba tong kesep chini oro. Chwng tin tin bar nok sokjak kha. Tin tin bar. Tamo kha, hwnkhe samani bini ama song saka, samani bini ama song sano. Chwng sa hakhe tongna nwng sanai sabo. Actually borok bai kunu kok kwrwi kha. Ha kok saka ang bukhuk off. Actually ang bo charwi tongya. Ani bwsa bo tongo, bini bwsa tongo, jotoni bwsa tongo. Next generation tamo nai ba, kubuni borok bai thangwi tongkha, chwng abono ma mwthangnai, sudo para niya, sara Tripura rajyoni borokno ang sana bo tongo, kubuni borok bai ta gwdaldi, borok Bangladeshi pura, poridi, lekha pora khlaidi, abo chwng naio, sikkito wngdi, kuchuk, kuchuk kotor wngdi, obo naio ta ang. Hwnkhe, nwng o para o abo kaisa somosya, tai kubuni kunu somosya to tong? Ma, kubuni somosya to abo to sana lab kwrwi kha, chwng yang wansa gana hwnwi chwngno ekdom samos nangmaya. Chini tamo, tamo government CPM thangkha, BJP phaikha, tamo, tamo jani phaikha pho. O lama chwng achaimani ani boyos 44 year wngwi tongo. Kintu o lama agin theke je nukmani abo haino tabuk tebo twi bai kosogwi no i jaga rok kwrwi kha. Thanani phainani norok nainai di bisas khaiya khe. Norok phaimani norok nugwi tongkha na lama nainai di. Chwng rubber rai chanai borok ba samung tangwi chanai borok.